Kia ora koutou katoa, nau mai hoki mai ki te reo kōrero me te reo. Āe, i konei, i tae ā-tinana tātou ki te whare kai rongonui rawa atu o roto i te tāone matua o Tāmaki Makaurau. Haramai tētahi āhua me kī, te reka hoki o te kai, te ika, te tuna, te rēme, te kau, tēnei rīwai nō roto o, nō roto o Tākuira me kī, anō me ngā hua whenua katoa. Otirā, te ākarete nei, haramai tētahi āhua tino reka rawa atu. Koinei o ngā tiakarete rongonui rawa atu puta noa te ao, kei reira ai tātou e kai ana. Nā reira, otirā e mutu pai tātou me te pūrini reka rawa atu, 5 whetū, pai atu. Pai atu tēnei o ngā kai. E te whānau aroha mai mō ēnei rārangi, ēnei raina pango kite ana koutou i runga i te kiriata. Kore au e mōhio ana te take engari nā te tirohanga reka o te kai, pai, pai tonu. Nō reira, āpōpō, ka rere atu ahau me tōku wahine ki Rarotonga, ki te taha o tōna nei whānau hei whakanui i te rāhuritau o tōna tuahine, nō reira, areare mai, māku e, e kapohia te kaupapa. Hoino, e kore he kupu hou mo te pō nei, ko te rongo i te reo, ko te rongo i te mita ka hāpai i a koutou. Ina he pātai, tuku mai.